qısqa minutlarda ótip ketetini kep qaldı. Ázizler, bos qalıp, ańǵır-mańǵır gáplerdi aytıp júrmeń, iltimas. Házir, Quda qálese, tez arada, buyırsa, nesip etse, satıladı hám de kanaldan óshirip taslayman. Odan keyin Makler Nukus tek qımbat jaylardı shıǵaradı dep sırtımnan ósek aytıp júriw joǵınan, ázizler, layk basıp, qollap-quwatlap, 23ten úsh xanalı kvartira satıp ala almay júrgen doslarıńa jiber. Úshinshi etaj, úsh xana, diywalları uteplit etilgen, ıssıdan, suwıqtan qorǵaytuǵın ájayıp qásiyetke iye bolǵan kvartira, 1-diń 27-si, ayırım zatları qaladı. 365 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Talasıp qalmay, tóbelesip qalmay, túnniń waqtında bolsın, tańnıń waqtında bolsın, satıp alıw ilajların, imkaniyatların tezirek kórip shıǵıń. 94 706 70 06 hám de 93 kodı menen 096 55 44 nomerine baylanısasız. Úy-jay ekspert sıpatında ayta alaman, bul maqul baha, jaqsı baha dep aytıladı. 365 million, kelisemiz deydi. Tek maǵan podpiska bassańız boldı, eki xanalı kvartira utıwıńız múmkin. Xosh, saw-salamat bolıńızlar.